Ntawm no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tus kwv tij kuj yog coj tau ib co nqaij ntses los rau peb cov nyob rau sab puab pem no na. Ntawm no ib qho kev zoo siab tshaj plaws peb tej kwv tij Hmoob ib leeg nyob ib qho, peb nyob ua ke xwb tab sis mas ib leeg ncaim mus ib qho. Ces ib tug yog tus no na, ib tug yog tus ntawm tus no tsho dawb rau sab tom no. Ob tug no kuj xav tias peb nyob puag pem no tej kwv tij ntev lawm ces nkawd kuj los saib peb thiab ces nqa ib qho nqaij ntses los rau peb noj. Ntawm no peb tab tom noj nqaij ntses los zem kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Cov ntses no, cov ntses no yog nyob rau sab qab teb nrad, ntim qab tshaj plaws. Yim qhov rau xov tooj. Yog nyob qab teb nyob puag nab pas caj nab na. Ntses qab li no yog tsis yog kwv tij thiab, tsis yog kwv tij ib txwm sib hlub ces yeej tsis coj los noj li na. Pab no na, pab no yog peb pab uas noj nqaij ntses ua ke na, ib tsoom phooj ywg na. Noj nqaij ntses thiab noj quav iab ntses. Tsaus ntuj zog lawm tab sis mas txhob xav li cas. Peb noj nqaij ntses mas lom zem kawg kiag lawm. Peb ua neej nyob yog tias muaj ib qho tsis tshua qab heev los yog tias peb muaj txoj kev lom zem thiab sib pab sib koom li no mas yog ib qho zoo siab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg. Tus no ne yog tus nqa nqaij ntses rau peb noj, nws lub siab tsis zoo thiab tias ib tsoom phooj ywg tuaj tsis tau txhij thiab, nws tseem hu xov tooj tas zog na. Tsis muaj ib qho ntau ntau txaus noj los kom sawv daws tuaj kam txhij no na. Peb Hmoob lub siab loj mas siab loj tshaj plaws. Cov no yog cov quav iab ntses na. Peb Hmoob ces hais los kua quav tsiaj hais zoo nkaus xwb na tsoom phooj ywg. Quav piaj qhov ntawd na. Koj sim noj kab qho. Koj sim tham, yog lawv quav iab ntses noj koj zoo siab mus cas? Laib mas. Kwv tij phooj ywg na, kuv noj hab kuv tau mas. Ua peb Hmoob lub neej nyob rau lub sij hawm thaum kws xyoo 75 mus rau